Ja, tjus me sé dahí man hín. Tá me cean sa oscin sailte le hartar 3 bliana déaganis agus tá Rosnarún le 7 bliana déag. Lectúr mé agus bhí me printeteocht thusa mí dóir. Nar ceachna me sin in bhí me gobar le fear áitiúil agus iad san a bheith tuairt lectúr go náteáin ar a bheith testáil agus lí siad láháin agus 7 bliana déag iad tá fótain seo. Go minic séir bhíon an tá stúdio gimocht. 3 stúdio bag nach ná riide. Agus stúdio é tá chuid is smúg ó lasta. Ní cota duine bhar desk agus bíon do réiteach sailte tíh mó. In sin tá stúdio bíán sin an EFP studio, an Electronic Field Production. Agus séad bhín sa gistin sin ná bíon an bheine lódal ar maidin. Fis bheith ar dús caltúgáil agus in sin chuirtú na hipí an lampi tá testa áhait. Agus chuirt seachint sa bhein, scotú go dtíon an location sin. Agus socrú tú sasta chuid sailte, nús atá tíhéar am muinteo. Agus mar dhearras mu déon tuí caile gestin sin ar rón chuid eile an lei. Na bhar an tíaibdíhann ar an gomininic ná ón Studio A tá se anna bheith aber ó nuochla gomininic hesins muid ar maidin, go ddíach mar amach rutalíns muid nightshooting gist. Agus ar nuair sin tag muid seach ag níos dearnaí slá agus bheith fan mu goháin se doracha bheith mu gobar go méid mertean 9 just níthe. Ach go hindúil bín se hartéir ó 9 go dtíon 7 nó 8 beidir brandse. An leads tá gobar am is tá ar iontacht, tá ar áha díagasocht, tá ar eibrín crua agus rud faoin ná teagann trainee sa seach go minic agus tugann se scathaí sin réad as agus rudaíach nar an se an trénáte bín chuil ar táiríist. Híh puntaistí mí buntaistí ní agam ní le mí bhuntaistí leis, is puntaistí le go gist ceapain. Chuide te go mór a bheith electróir, mar an chuomhfuil rudíis tá sé anteach chu gáil gobar ar deapanna eile tíh mú go Rosnarún mar bul tú cáilíthe. Buntas mór a bheith electróir á deach seachan. Chomáile sin chuidann se le hí cuachar ar sailte agus rudí mar sin sin. Fis a bheith ar na rudí seo.